Merhabalar, Arduino Proteus eğitimine hoş geldiniz. Bu derste Proteus programını daha iyi anlayabilmek için bir uygulama yapacağız. Uygulamamız flip-flop uygulamasıdır. Potansiyometre kullanarak 2 adet LED'in sırayla yanıp sönmesini sağlayacağız. Potansiyometre ile de LED'lerin yanıp sönme süresini ayarlayabileceğiz. Flip-flop devrelerini tanımlarsak, bir elektronik devreye çalışma gerilimi uygulandığı sürece durumunu ve buna bağlı olarak çıkışındaki devreyi devamlı olarak koruyan multivibratör çeşidi flip-flop diye tanımlayabiliriz. Burada multivibratör elektronikte kullanılan bir grup devrenin ortak adıdır. Şimdi uygulamaya geçmeden önce programın arayüzünü inceleyelim. Öncelikle Proteus açılış ekranı sekmelerine bakalım. File, System ve Help olmak üzere 3 sekmeden oluşur arkadaşlar. File, dosya işlemleri, System, Proteus sistem ayarları, Help ise arayüz hakkında yardım dosyalarıdır. Hemen altındaki New Project, yeni bir proje dosyasını oluşturma, Open Project, Proteus proje dosyasını görüntüleme, Save Project, proje dosyasını kaydetmek, Close Project ise proje dosyasını kapatmaktır. Buradaki Home Page, şu anki bulunduğumuz ana ekrana geçiş bölümü, hemen yanındaki ISIS ise daha önce de belirttiğim gibi simülasyon arayüzüdür. Şimdi ise ISIS'e tıklayalım ve flip-flop uygulamamıza geçelim. Öncelikle Pick Device'a tıklayalım ve flip-flop uygulaması için devre elemanlarımızı alalım. Arduino yazıyorum ve Uno modelini seçiyorum. Biliyorsunuz ki daha önceki derste Arduino kütüphanesini Proteus programına dahil etmiştik. Arduino kartımızı da seçtikten sonra 2 adet LED alacağım. İlk olarak LED Green yazıyorum. Yeşil LED alalım. Bir de LED Yellow yazarak sarı LED'imizi alalım. Bir de direnç alalım. Res yazıyorum. Bakınız burada seçtiğiniz komponentin şematik görünümü de gösterilmektedir. Direncimi de seçtikten sonra pot yazarak potansiyometremizi de alalım. Pot yazarak pot HG olanını seçiyorum. Şimdi çalışma alanıma getiriyorum. Arduino Uno kartımı seçiyorum. Yeşil LED'i ve sarı LED'i seçiyorum. Potansiyometremi de getiriyorum. Son olarak dirençlerimi de bu şekilde getiriyorum. Arduino Uno kartımın yönünü bağlantısının kolay olması adına sağa doğru çeviriyorum. Dirençlerimin yönünü de sağa doğru çeviriyorum. Ve bunları komple seçip Block Mode diyerek yukarı doğru taşıyorum. Yeşil LED'i 12. dijital pine bağlayacağım. Sarı LED'i ise 13. dijital pine bağlıyorum. Potansiyometremin orta bacağını Arduino Uno kartımın A2 analog girişine bağlantısını gerçekleştiriyorum. Terminal Mode bölümüne gelip Power ve Ground seçiyorum.
Potansiyometremin bir bacağını power'a bağlıyorum. LED'lerimin katot kısmını ise ground'a orta katta bağlıyorum. Potansiyometremin diğer boşta kalan bacağını ise aynı şekilde ground hattına bağlıyorum. Şimdi dirençlerimin değerini 330 ohm olarak ayarlayalım. Daha sonra potansiyometrenin değerini ise buradan Edit Properties diyerek 10 kilo ohm olarak ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, devre bağlantılarımız bitti. Şimdi Arduino IDE programında kodlama kısmına geçelim. Ben daha önce kodları yazmıştım. Kısaca açıklayayım. Integer veri tipinde 3 adet değişken tanımladım. İkisi LED, biri ise potansiyometre için. Setup bloğunda LED'leri çıkış olarak gösterdim. Loop bloğunda ise analog read komutunu kullanarak parantez içerisinde A2 analog girişinden gelen verileri pod değişkenine aktardım. Digital write komutlarıyla LED'lerin yanma ve sönme durumunu oluşturdum. Delay komutunu kullanarak ise potansiyometreden gelen süreyi ayarladım. Şimdi kodlarımızı derleyelim ve buradaki hex dosyasını kopyalayalım. Sizde eğer bu hex dosyası gözükmezse bir önceki derste ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Buradaki dosya bölümüne gelip tercihlere tıklayınız ve buradan derleme kutucuğunu işaretleyiniz. Bende bu işaretli olarak gözükmektedir. Çünkü bir önceki derste bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi kodlarımızı derleyelim. Evet. Buradaki hex dosyasını kopyalayalım. Klavyenizde Ctrl+C yaparak kopyalayabilirsiniz. Kopyaladığınız hex dosyasını Arduino kartının içerisine atalım. Oka tıklayınız. Ardından simülasyonu başlatalım. Evet, uygulamamız gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Potansiyometre ile de oynayarak LED'lerin yanma ve sönme süresini daha hızlı veya yavaş hale getirebilirsiniz. %100'e doğru yükselttiğinizde LED'lerin daha yavaş yanıp söndüğünü görmekteyiz. Biraz azalttığımızda ise daha hızlı bir biçimde yanıp söndüğünü görmekteyiz arkadaşlar. Son olarak simülasyonumuzu durduralım. Son olarak bir de ISIS üzerinden yaptığınız bu çalışmayı PDF olarak kaydetmeyi göstereceğim. Bunun için File bölümüne geliniz ve Export Graphics'e tıklayalım. Ardından Export Adobe PDF File olanına tıklayınız. İsterseniz PDF dışında farklı şekilde de kaydedebilirsiniz. Export Adobe PDF File bölümüne tıklıyorum ve açılan pencerede öncelikle Options bölümünden Color Output kutucuğunu işaretleyelim. Dilerseniz arka plan rengini de istediğiniz renge dönüştürebilirsiniz. Ben varsayılan olarak kullanacağım. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra oka tıklayınız. Evet, gördüğünüz üzere ISIS üzerinden yaptığınız çalışma PDF formatında
kaydedilmiştir. Tekrar çalışma alanımıza dönelim şimdi. Evet, bugünkü ders bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.